Үтүө күнүнэн тыл баайа көрөөччүлэрэ уонна сэҥээрээччилэрэ. Бүгүн биһиги сомоҕо домох туһунан билиһиннэриэхпит. Өйдөбүлү уус-ураннык хоһуйар икки эбэтэр хас да тыл холбуу суолталаммыт ситимэ сомоҕо домох дэнэр. Киэҥ көҕүстээх, холку, ыксаабат, уолуйбат. Мин ийэм киэҥ көҕүстээх. Дьэбин уоһуйбут, кыыһырбыт, тыйыс дьүһүннэммит. Аҕата уолугар үлэҕэ көмөлөспөтөҕөр дьэбин уоһуйда. Сиртэн көстүбэккэ сылдьан, кыратыттан улаата илигиттэн, абаҕам сиртэн көстүбэккэ сылдьан ырыаһыт үһү. Уот ылар курдук, ыксалынан, тиэтэлинэн түргэнник. Таайым дойдутугар 10 сыл кэлбэккэ гынан баран, уот ылар курдук кэлэн барда. Долоҕойгор тохтот, өйдөөн болҕойон иһит, тугу эппиттэрин долоҕойгор тохтот. Балык ууга сылдьарын курдук, олох уларыйыытын түргэнник ылынар киһи. Балык ууга сылдьарын курдук идэтин толору баһылаабыт киһи. Билигин ойуу көрдөрөбүн, сөптөөх сомоҕо домоҕо этин. Ыт атах, ыараабакка түргэнник чэпчэкитик кэлэр-барар, хаамартан-сүүрэртэн сылайбат. Тииҥ мэйии, кыраны да умнубакка өйдүү сылдьар, умнугана суох киһи. Сүрэҕэ айаҕар таҕыста, сүрдээхтик куттанна. Саха тылыгар олус элбэх сомоҕо домоҕо баар, кэпсэтии тылыгар, норуот айымньытыгар уус-уран литература үгүстүк көстөр. Сомоҕо домох биһиги ийэ тылбыт биир этигэн ньымата, барҕа баайа буолар. Көрсүөххэ диэри!